Pink slime. Yang bahan pertamanya adalah lem final atau clear glue. Yang kedua ada parfum, baby oil, air. Kalian bisa pakai air apa aja. Lulur Ayudia, kalian bisa ganti juga pakai slime egg. Tapi kalau mau pakai lulur Ayudia, ini harus lulurnya jangan lulur Purbasari ya. Pewarna makanan. Alat-alatnya ada mangkok dan pengaduk. Pertama kita tumpahin clear glue-nya. Tapi ini kita sudah numpah lampu final dan juga airnya ya. Jadi kita di sini tinggal menumpah parfum. Lalu kita aduk. Setelah itu kita kasih baby oil. Agak dibanyakin. Udah. Pakai 4 Lalu tetes. kita aduk. Setelah itu kita bisa kasih pewarna. Kalian bisa pilih warna apa aja. Ini kita dikit aja ya. Dagingnya pakai segini aja. Dikurangin. Wow. Lalu kita aduk. Kalau sudah merata, kita kasih lulur Ayudia. Sedikit saja. Stop. Nah, mungkin segini aja dulu. Ini masih ada putih-putihnya ya. Kita bisa tambahin. Udah segini aja. Ini kita tambahin lagi. Udah. Ini sudah mulai agak gumpal. Kita kasih lagi. Udah. Ini bisa kita tambahin baby oil lagi. Karena masih lengket. Tambahin baby oil. Lagi. Nah, ini udah jadi. Ini warnanya sedikit metalik ya. Tapi ini kayaknya masih lengket. Kalian bisa mainkan. Ini stretchy, bunyinya juga kencang. Teksturnya enak. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Dah. Baterainya udah dulu matiin. Baterainya